Насигьатны башлагъынча шунда эки гюн де бола шу гьажны гьакъында йиберегенлер бар деп. Шону англама да англагъансыздыр. Хабарны эшитме де, яйма да оьтесиз рагьат вакъти гьали. Магьаммат Султан гьар юртлардан шулай Къарабудагъгент районундан йибере деп, шону интернетден биз де гёрдюк. Дагъы оьзюню адамын гелип хабар да берди дагъы. Къысгъача, муну англашылмайгъан зат да ёкъ. Шо оьзге юртланы арасындан бираз къолай бизин юртда 30 адам ярар деп айтып шулай гёрсетилген. Къакъашурадан 20, уллу юрт буса да Къарабудагъгентде 25. Дагъы Паравулда да 10-му, 15-ми, шулай гьар юртлагъа пайлагъанлар, бираз юртгъа къолай этип 30, шулай къысгъача. Алдынгъы ери болады, о Керимов да шулай савлай Дагъыстанда нече минг, 2000, 3000 адамланы йибереди. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бары да халкъныкин. Аллагь зая этмесин, малына, мюлкюне Аллагьу Таала баракат салсын. Шогъар жанаварлыкъ этмеге тюшмей, жамаат. Шо алдынгъы ерде айтылады шо. Язып къой мени де, мени де къошуп къой. Чыкъса чыгъып алыр деп айтып, шулай этилинеген зат тюгюл. Дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къазаватда турагъанда, исси гюнню тюбюнде 50 градусгъа чыгъып даражасы иссиликни, сув ёкъ, асгьаблар. Шонда бир сагьаба гелип Расулуллагьгъа тулугъун берген. Эй Аллагьны элчиси, сен бек янып турасан, бизден сен тийишлисен. Шу тулугъумну сувну сен ич менден. Оьзю де янып тура юреги ону. Шо гелип Пайхаммаргъа берген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къолуна тюшгенни алып ичип къоямы? Къарап, кюйге бозаргъан халкъ, сув болмаса нечик бола? Я менден шу къолай, менден шу бек сувсапдыр деп шогъар берди тулукъну дей. О асгьаба да алып тулукъну ичип болмай, о къырыйындагъы бошап ятгъан адамгъа къарап, я шу ичсин гьали, менден шу бираз чарасыздыр. Мен гьали де сёйлеп боламан, башымны гётерип боламан, о огъар бере, о огъар бере, о огъар бере туруп, шо тулукъ айланып, шо минг нече асгерден гелип къайтарып Пайхаммарны къолуна гелди, къардаш. Шу гьакъ зат сизге. Шеклик ёкъ бугъар. Оьзюгер сюеген затны бусурман къардашына да сюймесе, иманы камил болмас деп айтгъан Пайхаммар. Къардашлар, шо заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам Аллагьу Таала билдирмесе боламы? Нечесе ерлерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Аллагь оьзю айта: «Сен кёкге багъып, гёзлеринг оьрге багъып къаралып тура, бизден вагью тюшмейми кюлюп». 6 ай вагью тюшмей къалгъан гезиклер болгъан Пайхаммаргъа алайгьиссаламгъа. Жугьутлар айтып: «Сен Акъса межитни къыбла этип тутсанг, биз сагъа инанар эдик. Сен Макканы, Байтуллагьны, муну къыбла этип тутгъансан. Сен бизин пайхаммарлар гёмюлген, Мусалар, Исалар барды о якъда. Сен шонда къыбла этип тутсанг Акъса межитни, биз сени динингни къуватландырар эдик, биз сен айтагъангъа гелер эдик. Ал якъдагъы умматлар ону къыбла этип тутгъан, сен негер булай айрыча чыгъып алдынг?» Деп, я, шолай болса, къыблам шо якъ болса, шулар гертилей де халкъ динге гирип бир болуп къалыр мюмкюн деп ойлаша. Шо заманда аят тюше, ол Акъса межитге къыбла багъыгъыз деп. Кепи гелип Пайхаммар да, Пайхаммаргъа табиълар да алайгьиссалам, барысы да, асгьаблар разияллагьу ангьум, бары да къыбла Акъсагъа багъып намаз къылма башлай. О заманда сен Акъсагъа бакъсанг, биз де сени янынгны тутар эдик, биз сени якълар эдик деп айтагъан мушриклер мысгъыллап кюлеме башлагъан. Яр, гьали болгъунча пайхаммарланы бир къыбласы болады. Сюйсе бу булай бакъдыра, сюйсе булай бакъдыра деп, къайтарып булайына сёйлеме башлагъан. Янгы динге гирип, юреклери къатып турагъан, къатып битмегенлери, герти де айтадыр шулар, ой, бир къыбла онда, бир къыбла мунда боламы деп, бирлери къайтарып ислам дининден чыгъып, къайтарып оьз алдынгъы эски динлерине чыкъгъан. Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Аллагь билдирмесе, ким биле, къардашлар, 6 ай къалды деп айта. Эй Аллагь, сенден къайтарып Байтуллагьгъа, Маккагъа, шо Байтуллагьгъа багъып къыбланы бакъдырып къояжакъ эдик. шондагъылар болурду, буланыки макругь болгъан экен, Аллагь учун болмагъан, Аллагьым», — деп Аллагьгъа ялбарып бозарды тиледи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Аят тюше: «Сен, дей, бизге багъып къарадынг бозаргъа гёзлеринг», — Аллагь айта. «Фавалли важгьакум ила шатрил масжидил гьарам», — деп аят тюше. Гьали энни багъыгъыз шо Маккагъа багъып, шо Байтуллагьгъа, дей. Мен булай оланы гьилласын, макрусун биледим, дей, Аллагьу Таала айта. Тек шоланы мен айырмакъ учун, герти муъминлени де, ярты муъминлени, мунапикълени бир сверка этип сени айырмакъ учун, сагъа табиинлени мекенли этмек учун мен бир о якъгъа бакъдырдым, бир бу якъгъа бакъдырдым, дей. Аллагьу аълам, Аллагь бек биле. Айтагъаным, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо тулукъ къолуна гелген заманда, Аллагьу Таала оьзю буюрмаса, Аллагь оьзюгер билдирмесе, Аллагь оьзю билдирген къул болмаса, билип болмай, къардашлар. Нечакъы Аллагьны валилери бар, нечакъы уллу машайихлер бар. Негер Аллагь булангъы связьда олар. Лагьза къадар хантав тюгюл бизин йимик. Шо Аллагьу Тааланы муракъаба оьзю тутуп болагъанлыгъы саялы Аллагьу Таала дуасына жавап да береди, тилевюне Аллагьу Таала къарама да къарайдыр, къардашлар. Шолай Пайхаммар 6 айдан сонг аят тюшюп, къайтарып Маккагъа, Байтуллагьгъа бакъды. Шо асгерге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бир де сусап этмей де къоюп болады чы. Дуа этип, бир ерден кёл чыгъартдыртып къоюп да болады чы Аллагьу Таала. Негер Аллагьу Таала шулай сюйдю шону. Шо тулукъ къолуна гелген заманда бармакъларын шо гён тулукъну ичине сокъгъан деп Расулуллагь. Шо сувгъа тийген заманда бармакъланы баракатындан сув битмейген болуп къалдымы? Яда бармакъ башларындан сув чыгъып, шо сувгъа къошулдуму? Ихтилаф бар. Аллагь бек биле. Амма сув савлай асгер ичгенде де шо тулукъ битмегенлигиче мекенли дагъы, къардашлар. Шулай, къардашлар, шу 30 адам буса да, 100 адам буса да, бугъар адам тапмагъа къыйын тюгюл, нечакъы да табып бола, 1000 адам буса да. Болгъан булан бир-бир адамлар бар, къардашлар, оьзю де биле, хоншусу да биле, къардашы да биле, эки керен барып гелип де бола, тек шулай случайны да утдуруп, къолдан чыгъарып къоймай, вдруг болуп къалса, мен де барып къаларман деп айтып. Шолай гьажи болагъан зат тюгюл, къардашлар. Бир-бир адамлар бар, етишип болмайгъан, бираз ярлы деп де нечик айтайым, етишмейген хозяйстволар, пакъыр-мискинлер. Оьзлени иманына уялмакълыкъдан айтып болмай турагъанлар да бар, къардашлар. Шолайланы авулдагъылар: «Эй, сен чи тийишлисен», гьар ким оьзюню авулундагъыланы, шолайланы биле, къардашлар. Онда барып язылып къалгъан булан, онда яхшы арив, яхшыны яманны айырып билеген, гьакъылбалыгъ болгъан уланлар болур деп эсиме геле. Муна гьана конторда Макка шарипге язылып тура шонда. Шону ким бара бола, мен гьажатлыман, мен бармагъа гючюм чатмай, магъа бир кёмек болмасмы экен деп айтагъан адам язылыгъыз. Язылагъан адам да оьзю барып, сени паспортунгну копиясын барып беригиз шонда. Сиз копиясын чыгъарып, оьзюгюз барып язылыгъыз. «Эй, мен язып къой, мен бара тураман, рейсдемен». Булай язылыв болмай. Алдын ери шунда Керимовну заманында шону язагъан заманда бирлери жанаварлыкъ этип, оьзлени адамларын къошуп къоюп: «Къайда паспортумну копиясы?» «Ма неге тартып мени паспортумну копиясын?» «Эй, сен гьажгъа барагъан Керимовгъа». «Ма, мен билмеймен», — дей. Къара, олар оьзю барма сюеген адам, оьзю де шолай етишип болмайгъан адам. «Яр, дюньяда чёп де чыкъса, мен барардым Аллагь учун», — деп айтып, оьзюню паспортун да алып, къампалдырып барып язылыгъыз. Шонда комиссия да болажакъ, Аллагь буюрса, гьар тармакъдан. Шоланы арасындан къарап, олар жанаварлыкъ болуп язылгъанмы, мекенли тийишлими, олар шуну бармы, нечикдир, олар шу ярай деп айтагъан кюйде, иншааллагь, шонда бир 30 адамны айыражакъ. Шо адамлар нечакъы адам боламыса, шоланы къояжакъ онда, 100 болса да, тийишли, чарасыз адамланы. Сонг артда чёпге салыр дагъы, шону ерине чёпге де салсын. Сонг артда шондан бир 30 чёп чыкъгъандан сонг, ким чыкъса да, шо башлап чыкъгъан 30-у, Аллагь буюрса, кимге буюргъан буса, барыр, Аллагь буюрса. Шолай этмесе, мени язып къой, ону язып къой деп айтып, не этейик? Нечик барсакъ да, нечик баргъанлар дагъы да барма сюе. Шогъар 40 йылдан оьрюякъ болсун деп язгъанда айта да, 40 йыл битгенден оьмюрге. Бармагъанлар языла, бармагъанлар, баргъан гиши язылмай онда. Бир де гьажгъа бармагъан адам языла. Эр гиши болсун, къатын гиши болсун, 40 йылдан оьрюян.